Tassa pilluarit. Hej. Ateqarpunga uanga Inooraq Enoksen, vloggimut isiginnaarluarisi. Sapaassuit pingajuanni tamannguasi pilluaritsi, adventit sapaataasa pingajuanni. Ullumikkut eqqartorusuppakka juullimut suut qilanaartut taasarnersut. Sunaarannguarluunniit, sunannguarluunniit. Ukioq kingulleraasiit sanaaraarama adventip pingajuanni saqqummiinikuuvunga. Adventip siulianitulli aamma siullermilli. Ukioq kingulleq sapaassuit pingasuinnaat sanasimavakka. Sisamassaanik sananiaraluarama kisianni piffissarujussuaq annertooq atornikuuara. Sananngitsuuinnarnikuullungalu kisianni taanna ukioq manna aaqqissallugu neriorsuutigivara. Pissutigalugu ukioq kingulleq pingasuinnaagaluartut sisamassaanut piareersarnikuugama tullianilu sapaatiuppat juulliaqqami. Takujumaarparsi susoqassamaarnersoq. Neriuppunga aamma ilissi qilanaaralugu taanna isiginnaarumaarassi. Adventit sapaataasa pingajuanni. Unnuk manna nereqatigiissimavugut ataatsimoorlutalu adventit massakkut naggatarinngikkaluarlugu kisianni adventip sisamaani juullertussaagatta sapaatiuppat. Taannalu ukioq manna adventit sisamassaat torrallalluaavillugu juulliarartussaagatta. Ukioq manna adventit sisamassaat aamma sanallugu imatut vloggiliarissavara. Ukioq kingulleq sanaarinikuusara eqqartorumaarpara. Tulliani sapaatiuppat neriuppunga aamma taanna ilissi qilanaaralugulu isiginnaarumaarassi. Tassa oqareernittut ukioq kingulleq ulapingaatsiarpunga filmiliornermik imatut ilisimasaqarnanga, taavalu vloggiliornermik ilisimasaqarnanga sanallunga aallartikkama. Imatut filmiliutissaavani nuisallunga oqalunneq taamani sungiusimanngilara, taamaammat ukioq kingulleq sanaarinikuusakka voice over-eqartinnikuuakka, tassa imaappoq oqaatsinik saniatigut qallerlugit oqalunnertalerlugit sananikuullugit. Taava massakkut ukioq manna sapiisarlunga imatut assiliisaallugu oqalussinnaaneq ilinniarpara, soorunami aamma taanna siuariaataavoq uannut annertuumik. Taamaattumik neriuutigivara ilissi isiginnaartut arlaatigut tiguarsinnaassallusi, nuannaartissinnaassallusilu arlaatigut. Neriuppunga aamma ukua sapaassuit sanaarinikuusama ilaanni immersorfigiumaarisi, pissutigalugu uanga nammineerlunga ukioq kingulleq imminut immersungaatsiarnikuuvunga, kisimaannaanngikkaluartoq soorunami aamma ilaquttakka immersueqatigeqatiginikuuakka taamatut sanallunga. Ukua taamatut sapaassuit sananeranni kisimiinnikuunngilanga, ikiorteqarpunga qujamasuutigeqisannik, tassa meeqqat angaaqqiit, uanga angaageq anaanama qatanngutaa. Ikiortigingaatsiarnikuuara assut, taassumagulu aamma massakkut qujarusuppunga. Taakkerumaarpara uani videonnguami. Qujanarujussuaq ukioq kingulleq taamatut saqqummeeqatigisimanikuugamma, ikiorlunga, klippereqatigalunga, sanaqatigalunga. immersueqatigalungalu qanoq iliorsinnaanera. Sapaatip akunnera tullianut qilanaartuutissassinnik tunissavassat tassa. Oqarsinnaavunga 2011-imi, taalliornikuuvunga juullip erinaanik. Juullip erinaanik atserlugu taalliorsimavunga. Taannalu ukioq kingulleq, Angaaqqiilu nutarsarsimavarput nuannersunngorlugu. Yes. Sapaatip akunnerata tullianut qilanaartuutissassinnik taamatut oqareerlunga. Neriuppunga isiginnaaqqikkumaartusi. Unalu sapaassuit naggataani massakkut nuannaralugu isiginnaaramaarasi. Qujanarujussuaq piffissaqarsinnaagavit una vloggiliannguaq isiginnaarsinnaallugu, aamma neriuppunga arlaatigut isiginnaartalerumaartutit arlaatigulluunniit ukioq nutaaminngaanniit aallartittuminngaanniit malinnaagaluartutit. Ateqarpunga uanga Inooraq Enoksen. Takuliagassarsilu isiginnaarluarisiuk. Bye. Malinnaarusukkusi. Tassa juullilernerani ilisarnaatigisarpaa ullut kisitissaanatik soorlulu sisuuinnartut. Inuit ulapputtut piareersarlutillu juullimut nuunnannissartik isumannaassallugu. Juullimi qanillimmat piareersaatit naammagalugit angusariaqartarpagut. Qilanaarnartuili juullernerani suummita erinigisarpagut. Sapaassuarsioqatigiittarnerit. Juulliaqqap ullaava. Meeqqat iteqatigalugit. Ataatsimoorneq. Nuannaarutissaannik tunillugit. Meeqqallu tussiarlutik. Silatangiaasut.